Түөт оҕо аҕата биһиги таптыыр ырыаһыппыт Анатолий Бурнашов кыттыһар. Дьэ, Анатолий, мин билэрбинэн 5 сыллааҕыта дьиэтиттэн туох баар телевизоры барытын ылан быраҕан кэбиспитэ. Дии Анатолий, тоҕо? Ону кэпсээрэ дьэ биһиэхэ. Туох санааттан? Тати этиллибитин курдук түөт оҕолоохпут. Уонна улахан оҕобут кыыспыт 10 сааһын туолла билигин. Онуттан кырдьык бу компьютер, телевизор дьаллыгар аһар күүскэ ыллараары гынна диэммит телевизорбытын тохтоппуппут дьиэ кэргэн иһигэр, уопсай дьиэбит иһигэр. Оттон уопсай көрүүбүт сыалбыт сорукпут оннук этэ. Ол иһин Олох барытын ылан арааран таһааран кэбистигит. Атын биир үтүө күн арааран таһааран мусорнай дьаһыкка укпуппут. Ону дьэ оҕолор туох диэтилэр? Ол улахан оҕобут хастаах этэ? Оҕолор туох диэхтэрэй? Оҕолор туох да диэбэттэр буолла. Биһи отон туох диэн. Миигин дьонум хайда ииппиттэрэй да мин оҕолорбун оннук иитэ сатыыбын. Онон билигин энник кыра оҕолор ийэлэригэр аҕаларыгар ону-маны туруорсар дуу эбэтэр тугу эрэ бэйэлэрин ис санааларын атыннык боруогуран туруорар санаалара суох пока билигин. Буолуохтаах. Ону буолуохтаах дии саныыбын. Ону ото билбэтим баҕар сөп буолуо, баҕар сыыһа буолуо. Мин биһи дьиэ кэргэммит Быһаарыылаах баҕайы дьайыыны оҥорбуппуттан Анатолий Александр Костыкинович. Ити телевизорга уонна компьютерга наһаа элбэх нуччалыы эттэххэ отрицательнай куһаҕан дьайыылар наһаа оҕоҕо киирэн хаалаллар. Наһаа элбэх оннук информация кинилэргэ кутуллар буоллаҕа дии. Уонна олох киһи тылын, төрөппүт тылын истибэт да буолан хаалаллар дии телевизор иннигэр олордохторунар оҕолор холобура. Телевизорга киирэн хаалаллар олох өйдүүр Телевизор туох буолуоҕуттан оҕолор оҕо курдук оонньуур буоллулар. Буоллулар ол кэнниттэн диэн. Дьэрэ дьэрэ. Ити туһунан сиһилии кэпсээрэ. Аны холобура урут буолла телевизор баар эрдэҕинэ эбэтэр компьютерга тугу эрэ арыйан көрөр кэмнэрэ баар буоллаҕына бүтэн хаалаллар. Дьиэ уучум. Хаҥа да суох буолара. Онтон телевизор суох буолуоҕуттан, компьютер суох буолуоҕуттан, да бу кыраларбыт билбэттэр да буоллаа дии. Аны истэригэр бэйэлэрэ ньамалаһан, ытаһан-соҥоһон, айдааран-куйдааран, тугу эрэ тоҕо түһэрэн, алдьатан, сэргэх усайынан. Онон мэһэн ыкпар оҕо бэйэтэ иһигэр сылдьар туругун хайыннарарыгар хамай сөптөөх быһаарыыны булуу диэн санааммытыттан кэргэммин кытта түмүккэ кэлбиппит. Ол эбэтэр бу холобура эһи дьиэҕитигэр оҕо оонньуур буоллаҕа дии бэтта. Уонна ааспыкка таайтаран ыйытар биир улахан болории бар диир. Аны буллаана Ким ыйытарый? Кэргэним. Аны буллаана мин туох уларыйыта буоллай диэн мин испэр били туохтаан көрөбүн буллаа дии. Ырытан көрөбүн ону таайбатым кыайан туох уларыйыы бу оттон телевизорга сыһыаннаах диэтэ кини ону кэнники бэйэтэ этэринэн буоллаҕына оҕолор ыалдьыбат буоллулар диир Телевизор суох буолбутун кэннэ. Телевизор суох буолбутун кэннэ. Ата кыдьык оннук эбит. Мин оҕоҕо чопчу бу эм ыла баран эрэбин диэн кэнники үс сылга аптекаҕа сылдьыбыппын улаханнык өйдөөбөппүн. Бэйэбитигэр булуо онно манна иһин киһи тугун эрэ өлөрөрө онтугай матыгай элбэх буолабыт бэйэбит олор улахан дьоннор. Онтон оҕолорго чэбийдик китэ температура такка диэбит буолуо оҕолор кинилэр ол гынан баран өр буолбат күнүнэн аһарыналлар. Онон чопчу бу телевизор суох буолуоҕуттан телевизор утары куһаҕан эттиктэрэ дьайар эттигэ суох буолуоҕуттан бу оҕолор ыалдьыбат буоллулар диэн түмүккэ кэлэн олорор. Наһаа үчүгэй түмүктүү. Оҕо ыалдьыбат буолла уонна оҕо оонньуур буолла диэн. Оҕо оҕо курдук. А? Оннук диэн буоллаҕа дии. Телевизор эн просто көннөрү информациянан эрэ буолбакка бэйэтинэн эмиэ дьайыылаах диэн этим. Оттон Оннук буолуо. А, билигин холобура мин тугу даҕаны айа сатаабаппын буоллабыт да. Үөрэхтээх да дьоннор этэллэр, араас эйгэҕэ да сылдьар дьоннор этэллэр, араас эйгэлээх тугу эрэ көрөр да дьоннор этэллэр дьайыылаах диэн. Осойунан куһаҕан информация, минус, негативная информация нуччалыы эттэххэ дьайыылаах иһин биир. Мин ону холобура бэйэм 100% итэҕэйэн олоробун. Дьэ, Анатолий, ол телевизорбыт суох буолла, бу улахан дьоннор холобура оччоҕуна онон обаһа хантан истэҕитий ду көрөҕүтүй ду? Э, ол проблема буолбатах. Киһи наадыйарын хантан баар истэн билэр. Онно оннук улахан киһини соһутар эбэтэр олох киһи олоҕун дьалты туора уларытар оннук улахан информация суох да диэн. Ааҕыннан ону киллэриэххэ буолар. Ну уонна уонна ити Кинигэ ааҕыытын киллэриэххэ наада. Александр Константинович сөпкө этэр. Биһик көрөөччүбүт кыттыһар.